Маннык дьикти дьиибэ киһи күлэр, сынньанар театра үлэлээн эрэринэн барытын эҕэрдэлиибит уонна бу театрга киэҥ суолу айар үлэтигэр улахан ситиһиилэри баҕаран туран өссө төгүл эҕэрдэлиэххэйиҥ диибит. Алеша бу кини иккис сольный программата. Бу кылгас кэм иһигэр бу артыыс биир сыл иһигэр почти икки сольный программаны таһаарара диэн ынырык сылаалаах, ынырык эппиэтинэстээх. Билигин буоллаҕына бу биһи театрбыт хаһан хайдах выступайдыырын туһунан бу биһиги театрбыт Чэ, туох баар хаччытын, үбүн, таҥаһын, сабын, артыыстарын булуон, хонор сирдэри, концертнай билиэттэри кытта барытын. Оттон биир тутаах киһи, оттон ийэбит диэн ааттыыбыт. Биһиги буоллана театрбыт директора Матрена Степановна Павлова, Алексей аха, дьолох, аха, аха, дьонон билигин, аха, кими то те. Вот, аха. Олох манны момеҥҥа киһи тууда кыайан этии курдук. Тугу этиэм этэ саҥа аҕалыр дьоҥҥо билим барыта бассыы харды, барыта ыарахан. Күндү көрү-күлүүнү таптааччылар оттон зрителлэрбитигэр биһи кинилэр тустар үлэлиибит. Кинилэр баар күлэр буоллахтарына биһи театрбыт баар буолуо. Аны ол концертка туһайан эттэххэ холобура бу көрбөккө хаалбыт зрителлэрбит тигэр этиэ этибит. Бу программа манан бүтэн хаалбат, өссө даҕаны көрдөрүөхпүт, күллэриэхпит диэн эрэннэрэбит. Наара суохтар Государственнай национальнай эстрада миниатюраларын театра быйыл 2 тыһыынчалга 10 сылын туолар. Бу театр 90 сыллаахха Алексей Прокопьевич Павлов уонна Лариса Никитина Троева уонна мин буоламмыт саҕалаабыппыт. Режиссерынан Саха концерт режиссера художественный руководительбит Иван Иванович Бурцев этэ. Бу 90 сыллаахха хаҕалаан бараммыт Алексей Прокопьевичтин биһи Кисловодскай куоракка 69-ка Союз лауреаттара буолан кэлбиппит. Мин онно продюсер, менеджер курдук Алексей Павлов онно Саха сириттэн бастакы эстрада артыыстарын көркүлүү артыыстарын лауреата буолбута. Ол буолбутун кэннэ биһи 2 сыл үлэлээммит, 92 сыллаахтан государственный статус биһиги президеммит Михаил Ефимович Николаев бу биһиэхэ эмиэ национальнай диэн бэйэтэ туохтаан туран эппитэ, бу театр национальнай буоллун диэн, Наруох диэн ааттаммыппыт. Ордук үлэлээн кэллибит. Аан бастай бу театр одного актера диэн Нар Алексей Павлов программатынан кини моноспектакльларынан бу Хиги республикатын биир гына гастроллаан туох баар бу хоту улуустарыттан бу хоруҥу улуустарга тиийэ сырыттыбыт. Ол хаҕана өссө туохтарга кытта дьэрэтибит кыра участоктарга бу билигин арыычча тохтоон эрэбит дьиэлэни айын курдук буоламмыт. Гастроллурбут тухары чэ хотуттан саҕалаатахпытына орто халымаҕа ырыттыбыт, үөһээ халымаҕа ырыттыбыт, аллараа халымаҕа ырыттыбыт, Батаҕай Алыыттаҕа, Верхоянскайга Хичибата оруйоммут уох диэхэннибин. Бэтэрээ улуустар биһи сылга иккилиити сүтэ даже хиджабыт бу Заречнай улуустарга. Бу хиджуппут тухары бу хаҕалырбытыгар 6 сыл бу Алексей Павловна Лариса Троевалын үһүөн буоламмыт гастроллаан тоҥон хатан сылайан тирийтэн үөрдэн көтүтэн биһи дьон норуот сөбүлүүр театра буола үүннүбүт диэн этэр кыахтанныбыт. Бу осен эстрадаҕа биһи жанрбытыгар көркүлүү жанрыгар специалистер аҕыйахтар писатель сатирики диэн эмиэ олох суох иннигинэн үлэлииргэ творческай дьоҥҥо үлэлииргэ үрдэ ыарахан буолан киирии таххы кадр хамсааһына наһаа улахан артыыстар условиялара суох дьиэ ким да биэрбэт хамнастара кыра инньэ гынаннар үккүлүү үстүү сыл үлэлии үлэлиилэр арыычча бээлэригэр выгоднай барыстаах туохха бараллар үлэлииллэр театр оһуох бэйэтэ үндүбүдээн үлэлииллэр ол курдук биһэ киирэн тахсыбыттара билим бары билэҕит Клим Федоров бу Клим Федоров кытта Светлана Сергеева киирэн хин арыычча 3 сыл үлэлээтилэр уонна үлэлииллэрин тухары мастерство диэн баар буолар киһи үөрэппэтэҕин төрдүнэн артыыстан улаханы үөрэнэллэр улахаҥҥа элбэҕи билэллэр көрөллөр оннук сылдьаннар кинилэр үүнэн сайдан билигин республика Клим Федоровы билэр буолла ол курдук кинини кытта Аркадий Винокуров диэн Ньурба театрыттан кэлэн үлэлээн барбыта уонна Александр Бурнашов киирэн эмиэ үлэлээн барбыта Парадиз ити курдук Матрена Прокопьева, Василий Кривошапкин билигин продюсердыы сылдьар. Инникин киирэн тахсан баран бэйэлэрин эйгэлэнэ үлэлиир артыыстардаахпыт. Уонна билигин основной састааппыт диэн чэ 86 сылтан саха концертан туспа барарбытыгар биһигини кытта кэлсибитэ Мария Данилова, Валентина Чиркова, Валентина Якимес режиссерынан уонна тугунан үлэлэһэр активынан. Кинилэр буоламмыт бу биэс основной костяк олох уларыйбакка үлэлээммит бу 10 сылга тиийдибит. Уонна оттон бу саҥардыы строитель кулуубу ыламмыт өрөмүөннэтэ сылдьабыт. Быйыл гаттан биһиги Государственный театр юмора сатиры, ол аата көргө күлүүгү юморга сатира государственный статустаах театр буолан олоробут. Ол бу 10 сылга улахан ситиһии диэн уонна бу биир киһи үлэтэ Алексей Павлов бу кини алдьархайдаах олох бүгүн норуоппуту көр күлүүгэ бастакы диэхпин баҕарабын. Нянан бу театр баар гынна. Онон биһи киниэхэ махталлахпытын эрэ наада. Бу театрынан биһи саха дьоно көрү күлүүнү өйдөөччүлэр, сүгүрүйээччилэр. Мин 1996 сыллаахтан бу эстрада артыыһын быһыытынан үлэлии хамсыы сылдьабын. Ол курдук 1996 сыллаахха аан бастаан Чороон вокально-инструментальнай ансамбльга кэпсэтии-ипсэтии көрүҥүн артыыһын быһыытынан үлэлии киирбитим. Дьонтон ыла бу баччааҥҥа дылы үлэлии хамсыы сылдьабын. 88 сыллаахха Хотугу мелодиялар ансамбльга Платонов Юрий Егорович ансамблыгар эмиэ үлэлээбитим. Ол онно үлэлии сылдьаммын 19 сыллаахха Бүтүн Союзтаах куонкуруска кэргэмминэн Материна Степановналыын баран кыттабыппыт. Ити Кисловодскай куоракка буолан ааспыта күһүн алтынньы ыйга. Онно баран лауреат аатын ылбыппыт. Ити бэйэбит холбутугар улахан ситиһии этэ. Дьонно сылдьаммыт биһиги элбэх дьону кытта билсэн, көрсөн, кэпсэтэн, бу Сахабыт сиригэр эстрада миниатюраларын театра, көр-күлүү театра хайдах суох буолуохтаай, баар буолуон эмиэ сөп буоллаҕа дии диэн санааҕа олуттаран, ылларан кэлэммит Оччотооҕу саха концерт уус-уран салайааччыта Иван Иванович Бурцевы кытта сүбэлэһэн бараммыт 1990 сыллаахха диэн бу көр-күлүү театра Наара суохтар диэн ааттанан баар буолбута. Бу Наара суохтар диэн театр бастакы испэктээкилинэн Дьаабы, дьиибэ-дьээбэ диэн мин сольнай программам тахсыбыта. Итини биһиги ахсынньы 22 күнүгэр Хайахсыкка бэлэмнээн таһаарбыппыт. Хайахсыт Чурапчы улууһугар баар. Ити биһиги директорбыт Матрена Степановна төрөөбүт үөскээбит дойдута. Ол онно биһиги таһаарбыппыт, онтон ыла бу биһиги театрбыт төрөөбүт күнүнэн ити ахсынньы 22 күнэ буолар. Аны буоллаҕына ол куонкуруска бастаан баран араас фестивалларга ыҥырыллан биһиги кыттыбыппыт. Ол курдук Украинаҕа буолан ааспыт Киев куоракка Юморина 90 диэн көр-күлүү фестивалыгар кыттыбыппыт. Көр-күлүү муората диэн Ригаҕа буолан ааспыт фестивалга эмиэ кыттыбыппыт. Бүтүн Союзтааҕы эстрада артыыстарын конкурсун лауреаттарын, дипломаннарын фестивалыгар эмиэ хаста даҕаны баран кыттан кэлбиппит. Ити курдук араас фестивалларга кыттыбыппытын аахтахха бэт элбэх, ону барытын манна аахтахпытына бириэмэбит даҕаны тиийиэ буоҕа. Итини таһынан бу театрга уус-уран салайааччы буоларын быһыытынан араас артыыстары кытта, араас режиссердары кытта үлэлээн хамсаан кэллибит. Ону та хааңыттан ыла кэпсэтиим көрүҥүнэн дьарыктаммыккыный диэн ыйытыаххытын сөп. Оннук ыйытааччылар баар буоллаххына, оттон бу бачча мустубуккутугар үөрэн-көтөн тураммын билиһиннэрдэхпинэ табыллар диэххибин. Оттон хайа күн сирин көрүөхпүттэн диэтэхпинэ наһаа сымыйа буолуо суоҕа диэххибин. Хайтоҕаах бардыбыт. Дьээбэлэнэр быһыылаах диигитэ. Эбэтэр ымыйалыыр диигит. Сонно ханыыр буоллаххытына мин биир түгэни кэпсээн биэриэхпин сөп. Бастаан хаартыска түһүөххэй. Кэпсээн биэриэхпин сөп. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, арай да мин сабыс-саҕа күн сирин көрөммүт көҕө хоһуулана сыттахпына, эһэм оҕонньорбутугар сэксэйэн туран даай уаҕам диэбитэ мин ээ дьысыамара кыһыл оҕо саҥарыа суохтаахтын мин саҥа баха хаалбыттаахпын. Оттон олом ийээҕэ диэн кэпсэтэн сытан бу бүгүн эһигини тахсан турабын, оттон таах мэлээх буолбатах монолог ааҕарым. Онон эһиги болҕомтоҕутугар монолог. Бу Вот и наказание диэн кинигэ оҕо саас ахтыытыттан саҕаланар. Оройунан көрбүт оҕо сааспыттан диэн ахтыы сыыһа диэн суруктаах. Ол иһин билигин бу киэһэбитин эмиэ оҕо саас туһунан кэпсээнтэн саҕалыаххайыҥ. Онтуойбут ото собус суруйан диэн эмиэ дьаабы кэпсээн. Манна ортоку тубах. Оннук оннук. Сөбүлэһэллэр аҕата. Маладьыастар ким да аккаастаабат. Оттон бу бэлэмнэнэбин. Ханна баарын ньымар билэнэниллэхтээх. Ha? Хибилигин ааҕан билигин баар самы. Билэнэн кыратык. Мен билеген кэллэм. Ой, проклята ты, Колыма, названный чудом планеты, сойдешь по неволе с ума, отсюда уж возврата нету. Мен ынырык крутой, мен ынырык цветной, мен ынырык блатной пахан буолабын. Мен кыра эрдэхпиттэн миигин хамаандалыыларын олох сөбүлээбэт этим. Төрөппүттэрим өтө-өтө быстыйа хааман көрдөрөр диэтэхтэринэ, сабыс-сарыан оскуолабар сыыллан барар этим. По-пластунски. О, харахха хайата дакытта хастата хамаандалаабат тараадьыйа. Шагом марш, хам, хамыма миигин эрэ уун аллара түһэр сыстытым олор олорума. Ол иһин араадьыйа вилкатын ламбараммын электричество розеткатын басар биэрэн кэбистим. Буруо сарра бөҕө дьэ. Араадьыйа эрэйдэ аҕыйахта өтөллөөн баран командалаабат буолбута. Кырдьык да честно да честно, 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 пионерская, честно, пионерская, кадетный кадет. Арай биирдэ эмиэ мамамынан зоопаркаҕа дьыппыт Москва күлэ Ой, онно дьэ кыыллары аһатар бобуллар дьэ хас килиэккэ уһуруйбуттар. Миигин бобоһуйдуохтара. Ити бегемоту көрбүккүт? Көрбүккүт да бегемоту? Ити мин үлэм дии. Үтүкчү бэйэм курдум. Дьэ бу зоопаркаба тахына специально көрөөрү гына хайдах курдук кинини аһаппыппын. Аны биирдэ кылааһынан театрга аҕалбыттара. Кем Шекспир айымньыта ким этэй? Ньыгыр туһунан. Ньыгыр. Акыл Белес буолбатах. Акыл Белес буолбатах. О буквата саҕаланар, ол О буквата бүтэр ким диэн барый? А? Ромео да. Ромео буолбата, ыр буквата саҕаланар. Ким? Атялла диэн, хатайня диэн. Ой, арай онна фойеҕа дьаарбай хайда көрдөхпүнэ Рубини деген атайген турар. Оны оланныгар эми хоруйбуттар. Туора киһи тиитара бобуллар диэн. Ол мен өссө үс соккобай төлөөн киириэхтээхпин, оны туора киһи булуохтаахпын да. Оччолорго билиэт үс соккобай этэ. Ээ, мен ыллым эрэ Рубини алларымастаан кэбистим. Ой, театр биле баран хааллым. Атялла хынаҕа Дездемонасы көрдүбүтэр. Дездемона, Дездемона, Дездемона. Хабарҕатын хайа тутаары. Дездемона хаары үһү дуо? Хабарҕатын хайа туттарар олоруо да? Кулиса кэтэх элэс гына хаалбыт. Атялла була алҕаска көрдүһүтэн суфлер чөтө хабарҕата өлбөт эрэ гына. Аны маҕаһыҥа киирдэххэ биир оннуга мэлдьи хайбытынан бараллар. Арай бүрүүкэ лаары кимэпэ бырыдыбын эйиэхэ түөрдүн иккилэ бүрүүкэ сөп буолар дии. Билэбин дии хастаах сөп буолар. Кидер сылга түөрдүн иккилэ меха сөп буолар этэ. Честно пионерская сөп буолар этэ. Арай мен кыайдым даҕаны бион аҕыстааҕа туластым. Оны хабырдыбы сүтүм эйиэхэ бу бэйэҕэ көттөсө үс киһи батыа сөп дии. Оны мен көҥүллэтэн баран бука бары да киирин дии билэһэн. Аны ол бүрүүкэ иһигэр эмиэ инньэ оҥорбуттар. Туора маара хотуллубут этии уруһуйдаабыттар. Ол аата этиюктэри сиэпкитин уктуман диэтэхтэрэ дии. Миин бобоһуйдьахтара. Икки этии ыллым эрэ сиэппин уктан кэбистим. Хата автобуска ньиһигэ барыр. Биирдэ миэхэ кэтиллэн баран иккистээн ким да дьугаабата. Ийэм ыксаан миигин Айболит докторга ыҥырбыта. О, кыдьык Айболит олоро, бытыктаах, үтүктү мультика көрдөрөллөр курдук. Онтон эмэ хамандалар сирэн барбат, түүн түүн баа диэ. Мен кинини олох олоппоста сууллар дыл тыылдым. Онно Айболитым ыйытар. Дьэ бу хаһааҥҥыттан ламаны чэччир оҥоро буолбуккун дейді. Оны икки хаастаахпыттан түүн барытын кэпсээн биэрдим. Икки хаастаахпар икки сэтээстэн түһэн истэхпинэ дьоном миигин тутаннары бырастыына тоһуйбуттарын собустарыгар аһаран түспүтүм. Онтон ла барытын чэччир оҥоро билэһэн. Дьоном бу саалаҕа оҕолор баар буоллаххытына, бука баҕалыста мин курдук чэччир оҥоруман. Тоҕо диэтэххэ мен били Энрик Крутой, Энрик Цветной, Энрик блатной пахан буолабын. Вот проклята ты, Колыма, названный чудом планеты. Сойдешь поневолю с ума, отсюда уж нас Оттон биһиги туох баар артыыстарбыт бары сольнай программаны бу театрга үлэлээннэр оҥордулар. 96 сылтан үлэлээбит Валентина Чиркова, Мария Данилова бэйэлэрин сольнай программаларын биһиги театрбытыгар кэлэннэр таһаардылар. Төкөр күлүү ол этэргэ дылы бүгүн айыллыбыт буолбатах. Киһи төрүөҕүттэн күлэр үөрэр буолуохтаах. Былыр-былыр туохтан күлбүттэрин ким билинэрий? Аан бастакы дьоннор. Онтон билин биһи буоллаҕына киһи күлэр төрүтэ. Итэҕэстэн быһаҕастан, үчүгэйтэн, туттууттан-хаптыыттан күлэр төрүөх элбэх быһыылаах. Биһи буоллаах сыанаҕа көрү-күлүүнү именно олохпут итэҕэһэ, быһаҕаһа диэн көрдөрө сатыыбыт, онтон күлэбит. Этэрэ анаан көрдөххүнэ, сорох түгэҥҥэ киһи хонньуйуохтааҕыттан күлэр курдук тутуп. Барахсан, туох да бэрбэт. Хахада, ха? Баппата. Баппа кыра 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 Анна я, я. Да, когда а? Сева. Да. Урут сишит. Кыжа. Бедда остон остон мен өсө тупсаарым барахмахаска гыбан. Кирапы кытабы мала он детилер. Бахаара олорон берээччи бу. Хэрэн туох томуна оҕуйсчаа турта хайта титэн оҕора кирэн барбатылар да. Дьиэбэ кэлэн мана бууммуту. Билэ оҥорбуттар да Элэх бэр кене мэ бу. Сахара. Онтон бу маны була кетехидим. Күлүмэ. Хата быррыта көтө када мин абарына хаһыдьабын. Дамаатысы толох тыалы куу курдаттаппат Жары бәрге да жаңан ба. Оны хама yürürüm diye hegeri. Beni pedekölöstün önlere öldüre bile. Акитин такада атома хаваты дюгаларактан hegeri. Каспиттера. Күлүмэ! Ай, жахайда үйекеле. Оҕону бу биһиэхэ дьахталларга хара сарсыардаттан хара киэһээҥи дылы харахпытын хайдардаах хара хабахпытын таас та таас таас та таас таас та таас ээ мин эмиэ таһабын дьиэбин таҥарбытым эр ыксааккаба докку тутан биэрээхтин онтуката билин уоллаан дьарыктаналлар кроссворд тигин сортуулар дьиэбэ биирдэ куоттаабыттар ээ түөрт букваттан тахсар дьааттаах эриннээтэ Кимлер? Бу мен. Ая! Уонна бу биһиги театрбыт наара суохтар диэн этэ. Билигин буоллаҕына государственный юмор сатира театра диэн ааттанна. Сүрдээх улахан ааты-суолу ыллыбыт. Ол гынан баран бу театр аҥардас көрүнэн күлүүнэн эрэ үлэлээбэккэ, кини жанр араас көрүҥнэригэр барытыгар үлэлиир. Уонна артыыстарын эмиэ бары жанрга барытыгар дьоҕурдаах гына иитэн таһааран маннык дьарыктаан үлэлэтэр театр. Сүрдээх киэҥ үлэлээх хамнастаах театр буолар. Ол курдук биһиги бу көрбүтүгэр күлүүбүтүгэр фольклору даҕаны килэрэн фольклорга да үлэлиибит, хомуска тойукка да үөрэнэбит, поэзиянан эмиэ дьарыгырабыт. Холобур, мин поэзияны ордук ааҕарбын сөбүлүүбүн. Тоҕо диэтэххинэ бу поэзия диэн сүрдээх киэҥ ис хоһоонноох, киһиэхэ элбэҕи биэрэр. Поэзияны ааҕа олорон киһи холобурата атын дойдуга баран кэлбит курдук сананар. Хара суор, хара суор кубулунар, кынатын соһор, таастыы сууллар, чыпчылыйбакка симэ көрөр. үлэлээбит Дмитрий Иванов эмиэ бэйэтин сольнай программатын таһаарда, эмиэ дьон-сэргэ биһирэбилин ылла фольклорнай программа. Уонна ити программа оттон биһиги артыыстарбыт эмиэ арый атын көрүҥүнэн, эмиэ фольклорга сыһыаннаах, биһиги сахабыт ырыатыгар, тойугар сыһыаннаах программаҕа кыттаммыт, онно эмиэ оруол ыламмыт сүрдээҕин диэн үөрдүбүт, астынныбыт. Көрөөччүлэрбитигэр хайдах эрэ арый атын өттүбүтүнэн көһүннүбүт диэммит эмиэ бэйэбит астынабыт. Эмиэ ити көрүҥҥэ үлэлиир кыахтаах эбиппит диэммит эмиэ бэйэбитигэр эрэбил баар буолла. Астер бастер аныскы баспын тото сәгәрим дагдатыны кытары тутумо сәгәрим гәгәрегә кытары гөһөләне сылдымы аныс kalır da arım etekeye kotumu etekeye istakı eti hanım sürelir bakıları mehger kılbardırı kıtıdım gelin varın bakarı Hürcahırını Явуолаҕа үс кырыылааҕа буолан, орто дойдуга төрөөн үөскээн, үрүҥ маҕан субалаахтар кытта алтыс тимин алтыспата мини. Онон Маарыйаларым, Валентиналарым, дука баһаалыстаҕа сыанама! Мин эттим эрэ билин тахсыахтара. Музыка тиэһэҕэр кинэ киириэхтэрэ били хайаан да. Айда хотокулары биһээхтик анна барахтара. Мен өпүм Дьэ, көмүс биэрэргитин көрүөхтэтин көннөкөрөөччүлэрбитигэр чулуу ананы көрдөрүҥ эрэ. Билин көрдөрүөхтэрин миэхтимэ, Хайаан да көрдөрөөччүлэр. Сирдир аппыны минем мени сегеттей бераянды Аппыны минем мени хареды барбары Хеджеге хеджеге жиги Тоғыз көстөрдө годочуп бар дием Сирдир аппыны жеммени сергелерге байыгым Хеджеге жиги хеджеге жиги. Хана сине дедербит Доҕотчуппун куома Табардыбын бар. Тоғыз ой ой кэлим диэхтэн ой ой курдах сатын ой ой халлары быта ой ой аһын барда ой ой аныскаға ой үдэх түрбэр ой ой едестербин ой ой кулгахтарбин ой ой үлүттээҕим ой ой абаккатын ой ой абаккатын ой ой. Мария, тупсуах, Варя. Үтүө, үтүө өлөксөйбөр, үөрэн көтөн киирбиппэр, өндөрүй кыыһыларын өлөрө сыһан таһаарда. Маҕан, маҕан майыһыайбар, манньыйаатаан киирбиппэр, баһылай кыыһа баллаҕар барыы сыһан таһаарда. Эти кутталы. Сэгэттейбер сиидербер, сиэлэ хааман киирбиппэр, сөлдөһү куһа сибинньэ сисуһунта. Хирейреттен bir yakıttım. Биһирири биһирири микииттэбэр, мэҥиэхтэн киирбиппэр, мэйэҕэр кууһа кэллэҕэр мэлэтэ саһан таһаарда. Ha oyun koysuma bir yakın. Ытык, ытык, ыһыар, ыһыахтаан киирбиппэр, оскай кууһа урбаҕар сылбата саһан ыытта. Эти кутталым да. Барар кэлэр сирдэр, бүөлэниэ хамайгылыы, сүүрэри көтөрү сирдэр, бараны хамайгылыы. Бэйлер hırıttınna. Биһиги бэйэбит барыахха. Хата биһиги бэйэбит бардыбыт. Күннэрэ да уахыйа. Хайалара диэн буолаҕыный, хайалара диэн буолаҕыный, Хадаҥҥын дуу, хадаргын дуу, хайахсыккын дуу, хандыгаҕын дуу, хайалара диэн буолаҕыный, хайалара диэн буолаҕыный. Теремер бэйэҕин кэрэхсиимин көрдүм хайалара диэн буолаҕыный, хайалара диэн буолаҕыный, Бородоҥҥун дуу, ботулугун дуу, бөтүҥҥүн дуу, бүлүгүн дуу, хайалара диэн буолаҕыный, хайалара диэн буолаҕыный. Олукын таһабын таптатым дутугуй, хайалара диэн буолаҕыный, хайалара диэн буолаҕыный. Артатара дайдыгы аларбатам белетен арай мелек ağları anlamında халлартан элемес санагас керете Көрүөлэн кэлэ бара сырыттаҕым эһээкэйдэр эһээкэй оһоокайдэр оһоокай эһээкэйдэр эһээкэй оһоо хайа туруоххут да бардыбыт бүттүбүт ээ эһээкэйдэр эһээкэй оһоокайдэр оһоокай мен кэннини тэспитэ оһоокай оһоокайдэр хайа ханна бардыым мана кэлэҕитэ эһээкэйдэр эһээкэй оһоокайдэр оһоокай Биһиги бу театр эдэр артистара буолабыт. Биһиги манна киирбиппит олох аҕыйах кэм буолла. Бу иннинэ мин эстрада театрыгар үлэлии сылдьыбытым. Ырыа жанрыгар. Бу манна киирэммин бу көр-күлүү театрыгар киирэммин билигин үлэлээн эрэбин. Көр-күлүүнү төрүкү уруккаттан сөбүлүүр буоламмын Бу театрга киирээт, наһаа үчүгэйдик бэйэбин комфортно сананным. Үчүгэй баҕайы коллективно үлэлээтэххэ үчүгэй баҕайы эбит. Бу киирээт даҕаны саҥа ролларга бэйэбин саҥа көргө-күлүүгэ холонон көрдүм. Ол киирэн холобура детская площадка диэҥҥэ мэник-тэник оҕо оруолун оонньообутум. Онно киирэн оонньооммун уруккубун санааммын сыана тахсан мэниктээммин игин кэм сэргэх баҕайы үчүгэй баҕайы эбит. Онон өссө уонна саҥа өссө туохтары бэлэмниир дьабын. Көр-күлүү жанрыгар үҥкүүһүт числэрим бааллар, ону үҥкүүлээн көрө сылдьабын. Уонна ырыаларбыт даҕаны билиннэрэ дьону сылаппат, сонньуппат, ытаппат, соҥоппот ырыалар буолуохтара диэн этэбин. Уонна барыгытын ыҥырыам этэ биһи кэпсэтэбитэ кэлин сылдьын ыалдьыттаан. Мин бу театрга эмиэ бу аҕыйах кэмнээҕитэ киирбитим. Бэйэм бу иннинэ Уус Алдан улууһугар оройуон киинигэр Бороҕоҥҥо культура дьиэтигэр үлэлээбитим. Атаак бэйэм үөрэҕим театральнай, Хабаровскайдаах культура институтун бүтэрбитим, үөрэнэн. Онон уруккуттан кыра эрдэхпиттэн артыыс буолар баҕа санаалаахтым, онтукайым дьэ туолан эрэр дии саныыбын. Оттон бэйэм айылҕа биэрбитинэн сыаҥкаларга оонньооччубун. Оннуттан эмиэ ырыалары ыллааччыбын. Бу театрга кэлэммин мин бу саас профессиональнай коллективка кэлэммин бу аан бастаан оҕо площадкатыгар спектакльга кыттыыны ылбытым. Оннуттан гастролларга ырыттым. Маманан уонна Сунтаарынан, уонна Нам улууһунан. Онон театрга кэлбитим үчүгэй. Мин бэйэбин коллективка киирбитим хаддар үчүгэй курдук дьол дьоллооҕунан ааҕынабын. Онуттан инникитин кыах баарынан үлэлиэм диэн туох үөрэхпинэн даҕаны уонна айылҕа биэрбитинэн даҕаны үлэлэһэ сатыам диэн. Онуттан эһигини күндү көрөөччүлэрбитин биһиэхэ кэлэҥҥит ыалдьыттаан биһиги театрбыт Сотору үлэтигэр киириэҕэ. Онон кэлэҥҥит, баһаалыста, биһиэхэ ыалдьыттаан диэн эһигини барыгытын ыҥырабыт. Биһиги кэккэбитигэр Петр Петрович Пестеряков биһиги көрбүт күлбүт аксакаала үлэлээбитэ. Кини билигин пенсияҕа таҕыста, биһиги театрбытыгар үлэлээн баран. Кини биһиэхэ киирэн үлэлээбитэ, эмиэ биһиэхэ төһүү күүс буолбута. Кини бэрт элбэх баай уопуттаах киһи уопутуттан даҕаны бэрсэн, кинини оттон киһи көрөн даҕаны элбэххэ үөрэнэр дьонтон-сэргэттэн, артыыстартан. Онон бэрт элбэҕи киниттэн биһиги ылбыппыт. Уонна үбүлүөйүнэй мероприятиетын былырыын эмиэ ахсынньы ыйга бэрт Биһиги театрбытыгар Валентина Афанасьевна Якимец үлэлиир режиссерунан тоҕон алта ыллаахтан. Бу Валентина Афанасьевна сүрдээх билиилээх, көрүүлээх, Дьиҥ бэйэтин идэтигэр ыалдьар исписэлиис быһыытынан мин сыаналыыбын. Тоҕо диэтэххэ, 96 сылтан ыла биһигин туох баар программаларбытын барытын Валентина Афанасьевна режиссердаан, көрөн-истэн туруортаата. Уонна манна диэн эттэххэ, олох куһаҕан программалар буолбатахтар. Программаларын барытын дьон-сэргэ сөбүлүүр, итини барытын бэчээккэ барыта тахсан иһэр. Онон оттон биһиги үчүгэй режиссерданныбыт диэммит сүрдээҕин үөрэбит уонна астынабыт. Кини ити Абаһалаах кылаат диэн испэктээкилэ кырдьык биһиги театрбыт иккис үрдэлэ буолбута. Урут биир эрэ киһи программатынан биһиги театрбыт олорбут буоллаҕына, үлэлээн-хамнаан кэлбит буоллаҕына, билигин уопсай коллективнай программалар тахсар буолбуттара. Ити Абаһалаах кылаат испэктээкилтэн комедияттан сиэттэрэн Ол курдук биһиги биллэр суруйааччыбыт Иван Михайлович Гоголевы кытта эмиэ бэркэ тапсаммыт үлэлээн испиппит. Кини Абаһалаах кылаат диэн комедиятын биһиги бу көрөөччү дьүүлүгэр таһаарбыппыт, көрөөччү сүрдээҕин ылыммыта. Бу куоракка биһиги бэрт элбэхтэ көрдөрбүппүт саала куруук ыбыччары буолар этэ. Силерге үчүгэй дьоро киһи үүннэ дии саныыбын. Иһи холобур бу Нара Хух театрдары кытта бастакы үлэхит буолар буоллаҕына. Бу хайдах бу кинилэргэ бу айымньыгытын хайдах үлэлээтигитий? Үлэлээтим диэмин кинилэр олох билбэт этим септо. Кинилэр биирдэ мин дьиэбэр кэлэ сылдьыбыттара. Это бу это ким Баля, это Екимес, он это Павлов септе. Онно туома дьалны театр биһиар иэхпитин баҕарабыт айымньылаахтан Ол кэмҥэ мин миэхэ бэлэм сурулла сытар айымньылар бааллар этэ. Онон испэр режиссер көрдүүр этим. Бу комедия жанра диэн олох туһунан бэйэтэ туспалаах жанр. Уонна комедияны туруорарга туспа артистар наадалар. Туспа көрүүдээх, айылҕаттан эмиэ оннук айылгылаах режиссер наада. Эн тоҕо бу айымньыны суруйбуккун өйүнэн эрэ буолбатах, интуициянан, этинэн-хаанынан өйдүүр режиссер. Дьонум билбэккэ эрэ мин тоҕо эрэ мин арааһа бу туома баҕар таххаарай диэмэн биэрэн аспытым сэтте. Дьонтон бу генеральный режиссер дьиҥинэ дьиксинэ сылдьыбыт. Дьэ тугу-тугу айан таһаараллар эбит. Репетицияны көрөн баран улаханнык испэр астыммытым үөрбүтүм. Сонун режиссер олох бу миэхэ чахчы этэргэ дылы таҥара ыйан ыыппыт бу чопчу бу кыыска эдэр кыыска бэйдиэ булбатахпын диэн да итиннэ араа миэхэ көмөлөстөө буолу интуиция айар үлэһит интуиция диэн бар да ол көмөлөстөө буолу кинини уонна бу дьоннору эрэнэргэ бу чахчы идэтийбит олох сэдэх дьоҕурдаах дьоннор киһини күллэрэр, ол аата нууччалыы эттэххэ комическай туохтаах хабааннаах артистар буолалларын. Уонна кинилэргэ бу жанр өттүнэн бу олус табыгастаах эбит. Бу табыгас кинилэргэ сөп. Кинилэр оонньуохтарын сөптөөх. Бу айымньы эбит. Кинилэр бэйэлэрэ дүнньэли ханалаатахтара буолуо. Онон Бүгүн мин эттим, баарын эппитим, саҥа биир сонун, дьоҕурдаах режиссер баар буолбут диэн. Бу Бали Екимис. Уонна бу чахчы маннык театр биһиэхэ олус наада быһыылаах диэн. Көр-күлүү. Биһи олохпут сүрдэ ыарахан. Киһи ыраах айантан сылайан, улахан аата түһэн истэҕинэ аттыгар ким эрэ Көрдөө кэпсээтэҕинэ күллэххинэ санааҥ ола кынатына түһэр. Иһи бэйэт билэ, сылааһан хаалар, дьэгдьийэ түһэҕин сөп. Онон биһи олохпутугар маннык биһи кэммитигэр, кризис кыллара олорор кэммитигэр комедия көр уонна сатира, көр күлүү сатира театра олус наада эбит. Ону бүгүн көрөн бараммын өссө төгүл биир санаа кэллим. Хайаан даҕаны олохпу көрдөбүл эбит. Кинилэр билигин бу урукку кинотеатр дьиэтин куортаннаан үрдэ ыарахан кинилэр условиялара. Ол үрдүнэн бу эдэрдэрэ буолан, энергиялара буолан, искусствоны, театральное искусствоны таптыыллара бэт буолан үлэлии сылдьаллар. Өтөр өйдөбүл кэлиэ дии саныыбын. Биһиги суверенитет ыламмыт үптээх-астаах буолан бардыбыт сөп. Онон бу дьоҕус да буоллар кэмиэйэ уонна сатира театрын тутан биэрэллэрэ буоллар, артистарга эрэ буолбатах, уруйааччыларга эрэ буолбатах, бастатан туран ыарахан олохтоох курда тыйыс климаттаах дойдуга олорор сахабыт норуотугар хаамай кэскиллээх улахан күндү бэлэх буолуох эбит. Итинник да токуйга кэллим. Онтон инникитин бу театры кытта туох буланнаахыты үлэлиир санаа баар дуо? Бачча табыллан бараммын, сөп таба тайанан бараммын. Оттон миигиттэн киэр хайыспатахтарына билэ миэхэ өс хоһоно абааһа аһаабы сириттэн арахпат. Мин эмиэ өссө билигин хас даҕаны миэхэ көр-күлүү баар этэ саҥа иччилээх түүр диэн кэмиэйини уруйдум. Эмиэ дьэ бу айымньы халгыытын курдук эмиэ билиҥҥи кэммитигэр. Ону мин биэриэхпин баҕарабын бу саҥа дьыл ааспытын кэнниттэн. Онно ити наара хуоҕум иккис да үһүс даҕаны уохтаах. Үс наара хуохпа. Ону кинилэр эмиэ туруорахтарын баҕараллар. Бастакы иккис. Бастакытын, иккиһин, үсүһүн. Ол олоххо сонун буолуо этэ. Үс оннук ханна да уһуоҕа хэпта комедия үс чаастаах комедия. Мин баарым билбэппин. Биһиэхэ хуруллан хаалла. Ону буоллаҕына хыаналааннар өйдөөннөр бу манна артистар, идэтийбит артистар туруораллара буоллар олох атыннык күлүмнүү түһүү аата наарах. Төрүт атын. Наара хуохтан наадалар. Биһиэхэ олох наара хуох курдук оннук биһи олохпутугар олох наара хуох саҥаны сонуну дьиктини көрдүүһүйдэ. Ол көрдүүр дьоннор олус наадалар. Оччоро биһиги олохпут биллэрдик көстөрдүк инники диэки хардыыр. Оннук. Көр күлү биһиэхэ хайаан даҕаны биһиэхэ санаабытын көтөҕөөччүбүт, кынаттааччыбыт. Көр күлүү курдук аргыстаах буоллахпытына биһиги өлөн охтон биэриэхпит. Куруук трагедияны ытыы оҥоруттахпытына ол куһаҕан куһаҕан да диэппин буолла алыс ыарахан буолуо. Олохпут сыаратан биэриэх. Ол трагедия куһаҕан диэн эппэппин. Трагедия киһини үрдэтиин үрдэтэр, эп улаханы үрдэтэр. Ол гынан баран көр күлүү ону кытта аргыстастаҕына икки дьиҥнээх доҕордуулар көр күлүү уонна трагедия. Киһи олоҕун инники диэки ыҥырааччылар, киһини үрдэтээччилэр, киһини кынаттааччылар. Бу трагедия бастатан туран көр күлүү. Папочка, Кабардаххына илдьэ сылдьар, папочка. Туорааччы режиссер Валентина Якимец, автор Иван Гоголев. Күндү көрөөччүлэрбит, үлэбитин сыаналаан бу киэһэ бу залга сабыы сылары кэлбикитигэр үс сүрэхпититтэн махтанабыт. Нара Хохчанна диэн устудьуон ити биһиги директорбит Матрена Степановна сүүрэн-көтөн бу устудьуону баар кынна олохтоото биһиги республикабыт көрөөччүлэри даҕаны ылыннылар бу студияны бу студия кыттар оҕолор биһиги концерттарбытыгар барытыгар билигин кыттар буоллулар уонна бу куоракка буолар араас мероприятиеларга барытыгар кытталлар туох бар республиканскай мероприятиеларга эмиэ кытталлар араас конкурстарга кыттан лауреат аатын ылаллар итинтэн биһиги сүрдээҕин диэн үөрэбит. Бу оҕолорбут оттон ити эмиэ дириэктэрбит Матрена Степановна сүүрүүтүнэн, көтүүтүнэн, кэпсэтиитинэн Байкалга бараннар эмиэ сынньанан кэлбиттэрэ, айар лааҕырга сылдьыбыттара. Бу Дьокуускай куоракка эмиэ айар лааҕырга быйыл күһүн сырыттылар. Онон оттон ити оҕолорбут өссө даҕаны сайдыахтара диэн, өссө даҕаны атын оҕолор киирэннэр бу наара суохтанар устуудьуйа өссө даҕаны бэйэтин аатын ааттатыа диэммит биһиги сүрдээҕин эрэллээхтик үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Аны биһиги театрбыт кэлэр көлүөнэ ыччаттары кытта эмиэ үлэлиир. Тоҕо диэтэххэ, бу театр сайдар кэскилэ диэн эдэр ыччат буолуохтаах. Ол иһин быйыл биһиги культура уонна искусство колледжын дириэктэрин Аграфена Дмитрий Макаровна кытта сүбэлэһэн бараммыт, өйөһөммүт өйдөһөммүт актерскай отделениены астардыбыт культура уонна искусство колледжын иһинэн. Ол онно быйыл 15 оҕону сүүмэрдээн ыллыбыт. Дьэ бу оҕолор үөрэхтэрин бүтэрдэхтэринэ биһиги театрбытыгар киирэн артыыстыахтаахтар. Онон дьэ инники биһиги кадрдарбыт ити культурное искусство колледжыгар билигин үөрэхтэрин саҕалаан эрэллэр. Кинилэри кытта биһиги ыкса сибээстээхтик үлэлиибит уонна үлэлиэхпит даҕаны. Кинилэр бу биһиги театрбыт дьиэтигэр кэлэннэр актерскай уонна режиссерскай мастерстволарын үөрэниэхтэрэ, барыахтара. Онон биһигиттэн олох ыкса сибээстээхтик сылдьыахтара уонна биһиги программаларбытыгар эмиэ кэлэннэр кыттыахтара. Итини таһынан икки оҕону биһиги Саха государственнай университетын иһинэн эмиэ ыламмыт үөрэттэрэ сылдьабыт культурология салаатыгар. Бу кэпсэтии жанрын артыыстара диэн идэлээх тахсыахтаахтар. Оттон дьиҥинэн икки дипломнанан тахсаллар. Культуролог преподаватель уонна кэпсэтии жанрын артыыһа диэн. Онон бу эмиэ киэҥ идэҕэ икки оҕону ыламмыт үөрэттэрэбит. Бу оҕолорбутуттан эмиэ үчүгэй артыыстар тахсыахтара диэн оттон эрэлбит сүрдээх, барытыгар билигин эрэнэ сылдьабыт. Бу биһи иккис ноборбутун оҥордубут. Ол ноборбутун биһи анаан-минээн бу Наарыһох театрдарга диэммит 15 оҥоһуллубут быйыл. Онтон ол хаҥа ылыллыбыт оҕолор үс-түөрт сылынан үөрэнэн бүттэхтэринэ оттон хайдах буолаллара, дьылҕалара, айар дьылҕалара онтон быһаарыллыа. Онон мин саныыбынтан бу театр бэйэтэ көрдөһөн уонна баҕаран туран астаран эрэр студията. Онон иккиэн көмөлөөммүт иһин сөптөөх кадрдары бэлэмниэхпиттэн эрэнэбин. Уонна бу Наара театр 10 сыла уже 10 сыла буолбутунан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Уонна баҕарыам этэ кинилэргэ айар үлэлэри ситиһиини, бэйэлэрэр үчүгэй доруобуйаны уонна оттон бу нэһилиэнньэ таптаан көрөр театра өссө даҕаны хайда турар.